Bantal Sumbing. Lélénan itu, gitu. Nah, jadi lén, lén, jadi lén. Lén gending jadi. Sumbing Bantal. Aduh, lu udang banding cingit. Wah, Bantal Sumbing. Nah! Tuh, bawa di belakang tuh gendingan gini, kayak gini. Wah, Bantal Sumbing. Ci nang inggil poh terus jang, ya. Wah, Bantal Sumbing. Yé, yé, Sumbing Bantal. Maju dulu, maju dulu. Aduh, aduh. Aja semau, aja semau. Lu lah semau. Hebat luar biasa. Eh, lemong. Enggak. Léak barak. Apa léak ungu? Sing kéto maksudné, lengah. Engké. Gamelan pemati mara ci pesu. Coba di sing gamelan awak di. Donang ého béné di. Cing, cing. Cing. Wis keras ya, Bu. Apa deh, ya, Bu? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ci lemu sing ngerti masa magamelan pemati ci mara pesu. Iya, udah mati awak kan sing gamelan ada. Hah? Sing. Maksudnya yang bawa ajak lu cepok anak ci pesu ci ngujang di duri. Nak tuh busan nak kerauhan. Apa? Kerauhan. Kerauhan. Sing bisa ora kerauhan. Mana? Contoh. Dan waluan gitu, Dik. Makanya di sini gamelan, awak gamelan, nah. Ulang, ulang. Awak, awak. Awak. Gamelan. Gamelan. Oh, nyén. Awak. Awak. Awak, awak. Gamelan, awak uli Negara. Hah? Awak uli Negara. Hah? Aho, aho. Saya sing ngerti yang munyin cin terus terang, ya. Eh, awak uli Negara. Awak uli Negara. Uli Negara. Oh. Mun tenas saja batisi uli je. Eh, yén di Negara awak tuh onyo, onyo. Sing. Iya. Yén di Negara awak tuh tonyo. Oh, berarti tenas gampang, batis memedi. Sing. Man. Karena keluarga wong samar jeneng. Man. Eh, yén onyo tuh onyanga, onyanga. Onyanga. Onyanga uli duduk batis ke duduk dhuwur, awak. Oh, uli duduk batis ke duduk dhuwur, awak. Awak. Berarti né awak, né awak, né awak, né awak, né awak. Jadi Bangli né tenas, kan? Patuh. Éntang tenas. Né lima, né batis. Batis. Uli jo. Bangli. Nih. Denpasar. Yén di Negara sih kéto, yén ora awak to di Negara, kéné mai, mai apa? Oh, yén kemo iban. Ya, kemo? Iban. Oh, berarti raga iban sesama iban. Sih. Ci sing konsisten. Mani yén ada pregina telu besik iban, iban nyonyang. Sing kéto, yén di Negara to ora awak celepak. To cara ora penabuh. Apa? Penabuh, kéto nah, penabuh. Di Negara perlu kéto sih, itu ora penabuh. Menduk. Contoh. Di Negara penabuh. Oh, penabuh. Oh, kedis kukur. Apa? Kukur, kukur. Kukur. Sing bisa ora kukur. Menduk. Contoh. Kukur. Iya mah contoh, Jang. Tuh, bu yén ora awak to celepak. Ya, orang iban pesuah. Orang awak? Celepak. Orang iban? Pesuah. Oh, berarti yén jak kurenané jumah kéné, Dok. Engkén. Bubuk, awak, awak. Gitu. Karena yang bunyi bubuk, iban, iban, iban. Itu pesuah. Iya. Gitu. Iya. Iban di kekerang orang itu. Di kekerang. Keker. Apa? Keker. Ini bunyi jelekan, ini uli Denpasar. Yén Denpasar kalau gitu, enggak? Iya. Sikat pada dan jelas. Yén ngolah kekerang. Keker. Keker. Yén di Negara? Kekera. Baca, Ci. Bangli paling luwung. Apa? Kekeran. Denpasar Negara. Kekera. Keker. Dija-dija mula kéto lo, kacangé lengeh. Aja. Singkat, padat, dan jelas. Orang Bali kukul, lekul. Bali Banjar? Linjar. Bali Daja? Lija. Orang Ratu Pranda Pangénggal, tu danda. Oh. Tu danda. Tu danda, dija, di lekul. Yén ora sepak bola, sebol berarti. Adi? Men sepak bola, sebol. Bali kukul? Lekul. Bali Daja? Leja. Bali Jangin? Lengin. Sepak bola? Sebol. Pantes tugasné tepuk cang jadi toko bangunan. Iya. Takonin cang. Ah. Kija, Dok, ke toko bangun, ngujang, beli kucak dek. Waduh. Apa lu? Beli paku sama macam bedeh. Toko bangun. Toko bangun. Mula nungkak-nungkak apa itu? Mula yang orang lalap, lalapan gitu dong. Oh. Lalap. Lalap. Yén orang metabrakan. Metabrak. Oh, yén ia di metabrakan di Negara bisa bedak basang. Adi? Men ada metabrak terang bulan, metabrak telur. Martabak ada itu lemah. Metabrak. Oh, berubah tuh. Apa berubah? Yén orang perempatan. Pempan. Pempan. Yén ada nak metabrak di perempatan Jalan Gatot Subroto, kéné berarti. Iya. Ada nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subrot. Jalan Gatot Subrot. Subroto, Subroto. Apa? Subroto. Cara Bangli paling bagus nih loh, Kak. Ini lo, Kak, Ci. Ya, di Bangli itu luwung, simpel. Apa simpel, apa luwung? Uli adan gumi ki bu jelek. Ada ya? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Bara. Li. Maksud ci aja nih. Maksud ci aja nih. Ci awal-awal ci orang. Dia kali ngalogat, iyo, iyo. Adan gumi ki bu jelek. Bangli, bang, bara. Li. Adik gede. Ci awal-awal ci ngerti yang gumi timpal. Baca aja nih Bangli gitu. Nih, cara ci apa? Bangli, lu artinya apa? Bangli. Bangli. Bang. Bara. Li. Ci bang, cang orang barak itu udah ini ading. Bangli. Bangli. Bang. Barak. Li. Bang, cang berpikir deh. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah-merah itu ada semangat dan berani, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang di Bali itulah Bangli. Jadi uli atas Bangli deh, bos, senggol dong. Sombong. Sambal serum kaca di muka kos. Kuatir. Sing nyidang medal. Men bung kaca ayo. Sing gitu. Negara kuwi panatar, Cen. Lah, lu aja no. Negara, negara. Negara. No. No. Ngelik. No. Ya mau bener-bener ro koné maluna. Lu mesti bisa mengeja negara ga malunan mara ro. Oh, yén ro maluna nerega yo lah. Apa namanya? Nerega. Wani takoné awak uli je, Pak. Uli nerega. Sing bisa mengeja. Sing bisa mengeja, lu. Semua bungut, rusak. Negara, ga, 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 mana? Iban dia. Jajang, ya. Negara. No. No. Nelik. Sing, awak orang nelik. Sing iba. Negara. Ne. Nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Pantes geneng ci jero barongsai. Ternyata nelik galak rengas gitu. Terus pasti barongsai. Jeng, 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 jeng. Cai gedé, cai. Isi angkut-angkut, cai Denpasar, bagus, ya. Denpasar. Eh, Denpasar, Den. Pasar. Sing lah arti. Sing lah arti gumen ya. Sing ora arti. Inggih. Denpasar, Den. Den. Lot. Pasar. Pekan. Denpasar. Lot pekan. Den malu ci orang. Denpasar, lot pekan. Emangnya ci lot pekan, Bok? Pekan cang liu Denpasar apa ci? Pekan apa? Pekan apa? Hah? Ringkit. Udah. Kreneng. Oh, kreneng, lawan kreneng. KFC tuh. Apa tuh? Kreneng Food Center. Ben, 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 pekan apa lah? Pekan Pasar Burung. Pekan Pasar Burung, gue nengok pekan gue pasar. Tambah apa kita nih? Pekan Pasar Burung. Pasar Burung. Artinya yang cang lah pekan tuh mau khusus ya. Mau khusus tuh? Pasar Burung ada kedis. Hah? Bé. Dominan kedis. Oh, nah, gini berarti. Cang lah pekan ada di repot. Berarti Pasar Burung ada bé kedis. Oh, ada bé kedis. Oh, benar. Sing ada bé kedis. Oh, gitu. Ngadep kedis kan itu. Oh, gitu. Oh. Pasar Burung apa lah? Ada Pasar Ketapian. Pasar Ketapian? Ada tape dan olahan singkong. Oh, ya, benar, benar, benar. Ben, ben, ben. Pasar Batu Kenik. Ada apa? Oh, biu, biu. Pasar Burung. Burung. Ngadep burung. Benar. Khusus. Ya. Pasar Ketapian ngadep tape dan olahan singkong mang khusus. Ya. Pekan Batu Kandik ngadep biu. Eh, bener Pasar Batu Kandik ngadep batu ajak kandik. Sing gitu. Kenapa diberikan nama Pasar Batu Kandik? Kenapa? Karena, nah gini, ada kan ada dagang cenik nih. Oh. Ada pembeli gedé. Eh, Dek, Dek, ini biu batu kan, Dek? Dek, Dek, ini biu batu kan, Dek? Oh, makanya bukan ada aneh. Biu batu kandik. Sing isi biu. Iya, bisa gitu, biu batu kandik. Ane di samping biu batu tambah, biu batu arit, biu batu palu. Cara cibung. Ben pekan apa kecil lah? Eh, pekan, eh, pekan cangé konyang melip, lip jadi lip. Oh, pekan ci melip. Ci cintain kamu. Pekan apa? Pekan usah berarti ini melip. Melip mah usah. Oh, berubah. Melip, melip kira-kira. Oh, pekan ci melip. Hah? Pekan apa ada nih? Pekan tuh. Oh. Melip tuh. Oh. Pekan Badung. Ija ci ngigel nih. Eh. Ija ci ngigel. Eh. Kekeran mengui Badung, ci pekan ki ngidih ke Badung. Tuh orang itu sugih. Jangan orang pekan cang melip-lip ada gini. Pekan apa nih? Pekan Badung. Duka ci lah. Lah, ini bisi lampion tuh. Ah, sing kayak ngopi nih, nah itu. Boleh duka ci. Oh, ngopi. Ngidang ngopi. Ngidang ngopi. Bisi lampion. Bisi lampion. Duka apa ada nih? Badung. Ini Kekera. Kekera Kecamatan Wengi. Kekera Jawa Kecamatan Wengi. Apa? Mengui. Mengui. Kabupaten Badung. Badung lah, terus sini, Mbak. Eh, Badung nah kan kene aja. Kene gini ya? Apa nih? Tadi itu kacing awai. Bebek ya? Oh, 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 ini dulu, dulu, dulu. Cangnya, cang nih. Kacing awak nembak ya? Mau, mau, mau. Sing ngelah ya. Dong ora iban ci luwung. Ah, eh, luwung cang daripada iyo. Iya, awak pekan, pekan Jembrano, pekan Negara, duka, duka Negara, Mas ya. Cang di Bangli, PKB. Apa PKB? Pasar Kidul Bangli. Oh, di Negara PKB. Apa? Di YouTube balik, bro. Sih. Ya, apa bagus di Bangli, bro? Iya. Ada yang gumi bu jele logat, gengge, Pak. Iya, di Bangli logat serba O. Wis apa, oh? Karena pemikiran masyarakat Bangli itulah pemikiran yang simpel-simpel. Contoh, Bang apa perlu keok? Nah, yang orang baju, bajuné ok, celanané ok. Cara cang ngigel mai, takoné ke pisagané sana. Oké. Bé di galar, kang ngigel ok. Kekekeran ok, calonarang ok, ajak ke kondal ok, di cedok milu ok, cepok ke jam sahur. Oké. Oh, oh, oh. Nah. Cara paling bagus, Negara paling bagus. Jadi unduk. Iya, iya, di anak Negara ngomong ngelik galak rengas, tegas. Tegas, oké. Celana apa, Uloha? Bim. Caplaga di Bengkola. Bim. Kalap nyambu di Pagaha. Cek tengah no tabia. Oh, tabia itu. Sih. Tabia biasa sih tabia. Nah. Selamat malam, Bapak Ganjar Pranowo. Ini ngawang-ngawangin. Semen. Ehonya turunin dikit dah. Nah. Cek, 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 cek. Dini panggung paling bagus memang di Kekera. Enggak. Enggak nyeroda. Nyeririt katanya lu, Kak. Nyeroda. Nyeroda. Nyeririt tuh di Buleleng. Seririt. Ini nyeroda dan yang mainan baru nanya A. Nyeroda nanya A. Kamu logat Negara tegas. Ya nis di Bangli paling luwung. Iya. Ngenunang. Oh, si, si, oh. Ngemenekang. Oh, cik, ngenunang, oh, sih. Ngemenekang, oh. Denpasar, engké wé logat. Menék. Peken ki sing ngelah, wé logat. Lembo miskin. Lembo beler, lembo miskin. Si de walek, Jang. Engké. Si. Engké logat Denpasar, karén. Apa? Logat nanti Denpasar. Denpasar? Oh. Ki. Ki, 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 kedua apa ya? Hah? Ki, ki. Berarti ki, ki itu apa, ki? Ki, ki. Bahasa jelema dong. Ki, ki kamu lengah. Oh, ki kamu. Ya, wih, jelek. Ah. Yang orang lantas itu kamu ya? Duké ya. Saya timbalik. Tidak, tidak, ai crecek. Apa crecek? Tuh ada duké ini bunyi cek, cek, cek. Di cek, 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 ada nih, cerok, cok. Aja ini Negara crecek tuh kedis. Kedis apa? Kedis crecek. Kerupuk. Wah, ini. Duh, cara bagus, bébé. Ki, ki. Bah, ki, kita tahu apa sebenarnya? Kan ini misi keleke, keleke itu apa dia? Kle, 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 kle itu kata imbuhan, Cuk. Cuk. Oh, Cuk. Misi Cuk, misi nyebrom ben bungut dia. Kelar misi Cuk. Misi kle. Lah, berapa PLN apa? Kle, Cuk, nyebrom, Cik. Ngejet, Cuk. Mulu gitu. Makanya yang Adua jani Bangli Denpasar jak Negara. Dadi pemimpin. Bo, dadi pemimpin menang nak Negara. Iya, dibanding orang gitu. Iya, karena nelik galak rengas tegas. Oh, tegas ya di pemimpin. Tegas nak Negara dadi pemimpin. Contoh, dadi pemimpin upacara. Trega, trega. Apa, apa trega? Sinoan trega. Jejera, jejera. Apa jejera? Ih, sinoan jejera. Reroda, reroda. Apa reroda? Aduh. Kéweh ngomong jak plegané. Nah, lu. Baru ke musik. Min ratu. Iya. Sing mana luangan? Iya. Né, awak dasar ngelah saput né bagus-bagus. Waduh. Né paling bagus. Nah, Rega, adua dadi pemimpin. Nah. Nah, apa ben ini acara calon arang. Dadi pemimpin. Siap, gerak. Jangan lina. Pangramaian, kendang. Ajak kéné ke jembreng aja. Apa ke jembreng? Oh, né, né ke jembreng. Kece. Oh, keberubah ya? Jembreng. Ke jembreng. Kok ke jembreng? Yén suruh hujan baru kece. Bece. Kencang nggak sih? Ini ke jembreng. Siap, gerak. Oh. Jadi ngoyong. Mana? Ih. Aku miskin. Siap, gerak. Ada. Si bapak aja. Bungut Garuda, sekenin. Aduh, itu bungut Garuda sing dadi kasar-kasar. Janganlah di balok. Sing dadi bungut Garuda. Bungut Garuda, terus sing bungut Garuda. Paksi raja. Lencang depan, gerak. Aduh. Oh, misi live gitu. Siap, mana pas keras. Ya, suka. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata, gerak. Coba nak di Denpasar tuh. Nggih. Kle, siap gerak, ci. Kle, lendep, ci. Apa lendep? Yu ngora balé daja kan léja. Oh. Lencang depan kan lendep. Saut pasukané. Nggih. Kle, tumpak, ci. Tadi tumpak. Tumpak lendep. Eh, landep, ci. Lendep, ci. Kle, gerak, ci. Kle, hormat senjata. Wong ngen. Di Bangli, wén. Siap gerak. Lencang depan, oh. Tegak gerak. Hormat senjata. Pasukané nyawab. Iya. Oh. Tidak sombong. Paling tegak. Dia sombong. Iya. Ada program pemerintah. Oh. Setiap hari Kamis, oh, iraga harus berbusana adat Bali dan berbahasa Bali yang baik. Begitu. Yén ada lantas upacara bertepatan pas hari Kamis, idan sing mimpin upacara harus ngomong bahasa Bali. Iya. Nah, kelawan bahasa apa ke bahasa lalapan, bahasa genep, konyangan gitu. Nah, ya bahasa Bali. Ci bahasa Bali. Ci bahasa Indonesia. Lalu. Saya bisa apa? Bahasa Inggris. Wih, saya nggak bisa. Go internasional. Bisa aja bahasa Inggris. Wah, Bangli bumi pariwisata. Nah, jadi berhitung gitu, Bang. Iya. Bahasa Inggris 10. 10. 20. 10, 10. 30. 10, 10, 10. Bahasa Inggris tuh, aduh. Mama. Apa bahasa Inggrisnya? Mother. Ih, gampang, cai. Papa. Father. Oh, adik. Dikter. Kakek. Kekter. Keluarga. Kalender. Oh, 5 menit ngomong ngajaknya bahasa Inggris, ngeder-der. Gampang, ya. Nah, suap isu bahasa Inggris. Bahasa Bali. Bahasa Inggris. Kok bahasa genep? Jangan bisa gitu. Nah. Siap. Gerak. Siap, gerak. Oh, petang menguji bahasa Bali. Saya go. Ngeraris. Saya pun. Men di pura kan gitu biasa. Sayaga, sayaga, pemedek sareng sami kan siap-siap artinya. Oh, nya. Sayaga siap, ngeraris gerak. Jeneng. Apa jeneng? Koné. Adi nengil, Ci. Mau kena. Pingsan. Apa bahasa Bali ni? Siap gerak. Awak sayaga ngeraris. Bahasa Indonesia ni siap gerak. Oh, bahasa Inggris. Nih, guys. Apa nih, guys? Nah, petang, Ci. Yes. Apa yes? Nih, lu nih, berpikir. Ladies and gentlemen. Nah, gitu. Iya, iya. Chicken motion. Tadi chicken motion. Siap, apa bahasa Inggrisnya? Chicken. Chicken, gerak, motion. Siap gerak. Chicken motion. Oke, sing. Nah, jadi lencang depan. Gerak. Oh, ini kewan nih, lencang depan. Gini, gini, gini. Cek. Isyur. Ayo, macam ring preroda. Apa preroda? Barisa, barisa. Pasukan gitu nah. Kamu yuk kan preroda bahasa Bali, pasukan itu bahasa Indonesia. Bahasa Bali? Preroda. Nah, nah. Macam ring preroda. Usaha tangan ring arep, raris. Aduh, wah, kok. Gerakan lencang depan. Yang menék alimu ka unggaha. Unggaha tangan ring arep ngeraris. Sret. Yes. Unggaha. Unggaha. Yes. Apa yes? Makanya. Ladies and gentlemen, this is your hand. Upload. Ada upload. Ci sing main Facebook, Ci. Iya. Amun munggah di Facebook dong upload adané. Oke. Upload tuh bahasa Inggris. Unggah, upload. Oh, unggahang tangan ring arep, unggah. This is your hand, upload. Upload bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Sama wae. Nah, jadi tegak gerak. Ah! Lembu miskin, lembu bener. Eh, tegak. Gerak, gitu. Tegak, gerak. Ah. Eh, gerak, nah. Eh, gerak. Tegak, gerak. Gerak bawah. Tegak. Gerak. Nah, coba. Inggih, majeng ring Preroda. Tedunan alon-alon. Tedunan. Eh, langsung dulu lah, terakhir. Ah, inggih, tedunan. Oh, tegak gerak tedunan. Tedunan. Oh. Tedunan kan tunang. Aduh, pas lebihan munyi. Oh, oh. Yes. Bahasa Inggris tuh, oh yes, apa yes? Eh, jadi, jadi. Nah. Ladies and gentlemen, download. Adi download. Ya download itu ada panahnya ada tuun. Berarti yang mau kartun ngumpan tuh download. Disebut upload, download. Download. Ya. Nah, yén ci mula duak jani, Bo. Nah. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Ini harus tega kati. Iya. Pas tahu. Amah jadi bahasa Inggris, bahasa Bali nih tuh. Bahasa Prancis. Eh, kepada? Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Inggih, Preroda. Majeng ring Sang Hyang Kober. Sang Hyang Kober. Di Kober. Man, nah di pura tuh kena ambilan di pos Kober, Kober itu kan keliru. Oh, nya, nya, nya. Ya. Majeng ring Sang Hyang Kober. Bang petak. Apa bang petak? Merah putih, bang merah, petak putih. Majeng ring Sang Hyang Kober. Bang petak. Hormat gerak yo. Hormat, gerak. Kumaha tangan ring samping pelengan. Raris. Hormat kan kene di samping pelengan dong. Benar, benar. Kumaha tangan ring samping pelengan. Nah, nah. Ci, ini. Yes. Apa yes? Terus yes. Ladies and gentlemen, this is the pre-memory. Adi pre-memory. Bes lantang adi pre-memory yang tu. Terus nggak upacara pre-memory. Men saja udah kewah. Ci yang kalau ya ci tu ada dua tu tu saling walek. Iya, sing konsisten. Oh. Ci kone. Aja dadu. Ke, ke, ke. Ke. Biar semuanya ngerti, Cuk. Le orang ini, oh, ci. Bencuk, benci. Bencuk, bengkle, benci. Berengken. Kengken ade. Ci, maksudnya kalau kita ini bertiga, oh, jangan saling menghina. Oh, sing dadi raga saling menghina. Biarpun uli ci uli Denpasar, cang uli Bangli, ci uli Negara. Oh, uli Negara. Setiap daerah itu memiliki kekurangannya masing-masing. Marilah kita isi kekurangan tersebut dengan kelebihan yang kita punya. Cara masyarakat yang di kekeran. Iya. Oh, hebat, gua pada tongos tegak. Gua. Ane cerik-cerik mapunduh sarwa cerik-cerik. Benar. Ane truna-truna mapunduh sarwa truna-truna. Nih, ane cerik-cerik. Ah, ane jegég-jegég mapunduh sarwa jegég-jegég. Iya. Ane ganteng-ganteng mapunduh sarwa ganteng-ganteng. Ane jelék-jelék nyebar. Bang sarwa nih. Ane cerik-cerik. Tapi aku spesial gaé nang tongos. Nggih. Contoh mbok nih. Ah. Ane bo sing tahan menahan ngantuk. Nggih. Bang bo tempat pang dia adega. Apa? Adega. Adong, gitu nah. Adong. Amah-amah munyi. Adong. Adega nih, adega. Bo adega. Cuman di Bangli. Adegan. Oh, pada nak adegannya, oh. Ada nih. Tembok angkal ini. Cing langit. Oh, ya, baru makan nyemam, oh. Nggih. Isi kawat. Kayaknya apa nih? Tipe cewek awak. Oh, ci, oh, tipe cewek awak. Iya. Oh, yang cewek batis? Awak, awak tuh saya. Nah, nah, nah. Bu, yang bu kawat itu langsung bu juang dari aku, nah. Tadi gitu. Karena gigi saja dijaga, apalagi perasaan. Tapi yang cara cang sing nyak nyuang nak gigi ni makawat. Ada ya? Repot. Ada repot. Tumpek landep lebih kayak banten. Ada itu. Motorin gigi, bro. Besi, besi gigi ni. Iya, nawa adena ni makawat gigi. Adi? Daripada ni lebih mau gigi. Cang sing kengken lebih mau gigi. Iya. Lebih baik cang di Bali unjuk gigi daripada ada anak di Jakarta, di luar daerah, unjuk rasa, membuat keributan yang cang len. Iya. Di Bali unjuk gigi, unjuk kebolehan menghibur masyarakat. Oh. Nah, ci mbok, cang mbok masih. Mbok. Nih, baju kuning. Tuh tipe cewek mahal. Adi mahal. Ada baju kuning. Oh, ini kuning kamen. Adi tipe cewek mahal. Tuh ada nih tipe cewek 3M. 3M, eh? Oh, M, M, M. M, M, M. Cang demen tuh. Engken. Mental, mental pilihan. Yang di Denpasar, kudu harga mbok ke 3M. 3M. Iya, nabu ke Negara. Tambah, Mbok, tenang. Yén aku kena Garo 4M. Ayo. M, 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 M. Apa dong? Mental, mentul, milehem, gejera. Gempa, tapi kalau jadi zaman gempa, ci ngelah, ya. Yén aku ke Bangli 5M, Mbok. Ada 5M. Memakai masker, mencuci tangan. Itu covid ya, apa? Menjaga jarak. Tapi yén cang salpok ajak ané danginan ning abu api. Adi ya? Tuh, Mbok, ni baju barak nih. Kén barak. Nih, ni baju barak. Nih, ning abu api. Oh. Sing barak, lengah. Cek kangen, sing nawang kangen kau. Tuh kangen, sing. Sing. Mas. Tuh kaja. Tuh kangen, tuh kau. Oh, kelot. Wih, ada manusia milenial. Biasanya timpalnya konyang sawo matang, di dia kulit biru dongker. Nawang-nawangin biru dongker. Tapi jangan sampai zaman di baju merah. Ada ya. Merah. Orang putih. Ini sing anu nama baju merah, galar. Sing baju merah dong, ya? Putih. Baju apa dong? Putih. Oh, pantes. Cintanya dia membutakan hatiku. Cang nepukin Mok nih, jatuh cinta pada pandangan pertama. Aduh. Ini nolih nak lo tuh dari mata. Dari mata? Iya, karena ada pepatah mengatakan dari mata turun ke hati. Yang cewek nih nolih cang uli mata. Ya, nak Mok nih kan selem nih gedé, putih nih sini. Bener. Tuh madan cewek yang rajin. Cocok aman kurengan. Oh, uli mata nolih. Ya, nak di dauhan. Hah? Selem nih cenik, putih nih gedé. Hah? Tuh madan cewek yang penyayang. Oh, penyayang. Nah, asal ku ada putih nih cenik, selem nih cenik, putih nih gedé itu penyayang. Oh, penyayang. Berarti mani ada cewek, onyaknya gedénin, badan gedénin, putih. Tuh. Oh, sih. Yang sampai ada cewek, apalagi nyak putih nih onyang. Kamu udah bagus. Itu ada putih. Lemah-lemah. Ya, nah, ada cewek putih nih onyangan. Iya, iya, tahu nggak? Dia Bangli. Putih onyangan. Makanya dia juara kon kurenan. Dan nak katarak. Tidak ada ngai-ngai. Ajan, tapi yang main, aduh, Mi. Aduh, apa? Anjing kita makan tambok tuh. Nih. Oh. Ye, jangan benar. Wih, kamu jangan bener. Wih, mau aku, itu idaman aku udah berubah posisi duduk dia loh. Lagi ini duduk, eh. Begitu? Saya ada cewek properti. Ada properti? Pintar menjaga propertinya. Jadi itu mau enggak? Iya. Relatif. Apa relatif? Rela untuk diintip. Yang misi Milu sih ngintip mau. Misi keber-keber lah, tah. Tuh, cewek nasionalisme ada nih. Ada nasionalis di? Mengenai biasanya. Iya. Di sini tempat lahir beta. Jangan lagi. Di sini tempat lahir beta. Mabulus adalah ngalana. Bulun batis, bulun batis. Aduh, aduh apa? Dong, aduh cewek. Saya saracang aduh kesenian, dia penabuh aduh. Engké carané. Engké. Yé, yén cang di Denpasar lah ngaran kesenian janger. Cang lah masih. Siapa? Janger, janger maborbor khas Metro. Cang Bangli. Janger kedaton. Awak kan lah janger maborbor. Iya. Meli di warung. Mbok meli janger suruh borbor. Telukul lah. Lah. Bisa sih. Bisa. Majangeran. Nah. Ini majangeran nih. Ada mencaburak lawang. Majangeran. Enggak. Lu nanti nyeroda nyeneng ngelilit. Dong begini. Ini dia sahai. Adi cara awak di Jawa ya? Enggak, tuh, Bu. Nyanyi. Nah. Aduh. Majangeran. Nah. Isi tu. Tutin nih. Nah, oi, mumpung ada kéné tahu-tahu, pung, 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 gitu. Masih ada bir di samping. Ada. Ih, apa nih? Kemarin ya, ada. Sik, dua, telu. Oh. Hah? Yén oleh anak kita tuh cita-citané tawang cang. Apa tuh? Yén aniné ngisi angin. Nih? Ah, karena sebengné kalem, maudeng putih. Hah? Bin pidan pasti dadi calon jero bendésa. Cocok. Mené, né, né. Ah, yén ani tuh. Ah, ani. Beringas, beringas. Sing beringas. Tuh kalem bodi gemuk, bin pidan paling dadi kelian pengkaséh. Karena terus nganggo tas. Oh. Catatan iya gitu. Ini, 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 ini. Oh, ini. belakang tuh karena sebeng tegas. Eh, tegas nih, tegas. Oh, tegas. Set. Oh, bodi tinggi. Tinggi. Cukuran caper. Oh. Bin pidan pasti dadi polisi. Oh, polisi. Mana nih, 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 nih? Nih sing mudeng nih. Ané sing mudeng depanan, ané di belakangnya polisi, depannya pasti. Apa? Maling. Oh, bisa jauh, bisa jauh. Mal. Maling tuh nah luung. Ada bacakan di madan maling maguna. Iya. Ngemaling kebelogan anak pang dadi ya dua. Oh. Ngemaling kelacuran anak pang dadi ya sugih. Ajiné berbisnis. Dia madan maling maguna. Nah, berarti cara raga jak telu. Nggih. Ini pemilik rumah sakit. Awak dokter, cai pasien. Yuk. Eh, si Walu nah. Dodang nggih. Nggih. Dong sampunang. Oh iya, dong sampunang nuhun. Sing lirik lagu lenga. Hah? Lirik cangir. Dong sampunang nih gitu tuh. Oh, gitu, ngerti. Pengaksamu tuh. Oh, nah, nah, nah. Dong, ya cak dong kang kipo. Mestinya. Lén gendingnya. Dong sampunang, dong sampunang menyalip, biong, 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 sir, biong, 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 sir, biong, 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 teriakin, teriakin, sakit, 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 serererere, sakit, dong, hidup, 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 serius kencing, serius kencing. Serius kencing, serius kencing, Pak Desa Niam. Itu masa Niam tuh. Eh, lengah. Serius kencing, serius kencing. Sade Pak De. Wong, wong, wong. Sing Niam. Men kencing lu siapa, Pak De? Hah? Pak De, serius kencing, serius kencing, Pak De. Samia mangsit ada. Ada itu? Men samia ya, Pak De. Serius kencing, sing serius kencing. Oh, gitu. Mau berubah ya? Sing, belum gitu. Cicik dua besakal, gitu. Nah, makanya gini, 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 ada yang ini beda awan, nah. Sambur, sambur, Bang. Sambur, sambur, sambur. Kang kompak, nah, kang kompak. Kang kompak. Apa sambur? Sambur. Sambur. Bong, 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 itu today. Pindo, begitu, pang telu, jalanan. Bong, bong, bong. Jing. Apa, Kang? Ini, bong, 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 itu. Ha. Ha. Bioktar, bioktar. Bioktar. Bang. Bioktar. Konen, bong, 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 kita ditu. Bong, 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 itu ditu. Bioktar. Dia memunyi. Dia memunyi, borong, bong, bong, biok. Siap, bungut si malu. Siap, bungut si. Bioktar. Tar. Ada, ada, enak. Saksi. Nah, coba. Yuk, jalanan. Yuk, tar, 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 tar. Yuk, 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 yuk. Apa sih ini? Jangan apa mesti lampu keras. Iya, iya. Nah, kan? Sayang sekali lo, eh. Iya, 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 jangan mesti lampu keras, sing mengganti lirik. Dek kocak Rio, ras awakné kocak, gitu dah dia. Sing ana piak, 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 de, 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 gocai, gocai, gota, sapiak, sabiong, nah, gitu. Biong, ayo, buat nih. Murahan auling ibi puan ku bisa. Nah, ditu aku. Dijo. Nah. Tapi, oh. Rasio jadi kenapa? Jadi mah jengeta, nah, jengeta. Nah, jengeta. Song, song, song. Coba, coba. Nah, mengerti hubungannya. Su, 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 bang. Sini, bang, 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 bang. Sung, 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 sung. Nah. aja ngetap nabo. Ya. Nah, keren, kamu keren. Satu. Siap, siap. Eh, sorry, sorry, bro. Né bener-bener. Rio, Pak. Eh, main, main. Jangan, jangan. Siapa, siapa? Lu, lu, lu. Saya betuni to, betuni to. Merana. Jani anak matakep jani. Sa, depak, dekocak, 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 ras dai kocak gitu. Lah, Rio, eh, kamu ke kiri. Apa nih, Bu, mengeluh nih, bat saja gitu. Kamu nih, bat, oh. Nih, gara-gara sun jangan apa tuh? Ya, nanti ngisi kéné to, lén urusan to, to terakhir mangol biasanya. Ada kayaknya. Ya, ya, ya. Ada bungut ke knockdown. Ini ratu resem sini. Eh, lah Scooby-Doo bisa ditu. Lain aku wae. Urut-urut di sini, loh. Itu Bu Ibang karena pamong. Karena balu sih, kamu balu. Eh, mumpung ada kuluk, cang berapa jadi? Apa? Si dua. Si merasa dua. Dua? Eh, ada kuluk. Oh. Nasné arep kija to? Arep kelod. Ikuhné kija? Baja. Salah. Duri. Salah. Man? Dijit. Dijit né. Salah. Man? Eh, lengah. Ija ada ikuh dijit. Ikuh to di duur song jit. Oh, yén dijit ikuhné sing ndang meju. Nah, oh, bener cara iya. Ija ikuh kuluké duur song jit. Awak kan bisa ngai pertanyaan itu 15, man. Iya. Yén ada cicing melé kelod. Nah, dija ikuh? Iya, yo. Lah, yén melé si awak. Yén cicing melé kelod, dija ikuh? Kok aja? Salah. Dijit né. Bu, kono sing ada dijit. Duur song jit. Duur song jit. Salah. Man? Man? Lod. Di lod. Nah, ya cara busak gitu, mengges-gesa. Lod, patut dimuang gini. Oke. Awak kan iso. Yén ada cicing masaki, ci tongosé nemu plaibin. Cang. Lain. Hah? Lain. Ah, cemburu dia. Cicingnya luar kali. Ah, baik. Aku cemburu. Yén ci ada cicing masaki, tongosé nemu plaibin. Tongosé. Ah, ngantiang giliran. Ah, cicing, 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 cicing. Tidon, cang, mah. Nah, yén iba. Sing cara cingin. Hah? Ada cicing masih kayak blura. Iya. Apa? Masih kayak blura. Masaki. Nah, bisa marah masaki. Iya. Yén ada cicing masaki ya. Iya. Iban magedi apa ngoyong? Sing udah. Depan. Tapi sing anu dipilih, ha. Magedi apa ngoyong? Hah? Magedi apa? Oh, pilihannya harus magedi jak ngoyong. Oh. Magedi. Iya, cemburu. Sing. Aduh, sing. Cemburu, ci, magedi, ci, no? Sing. Né cara yo magedi, ci, cemburu. Sing. Bisa magedi, ngawin ci jak dua. Nah, dok, ci giliran jani. Oh, si apa? Lamun bawa sudah giliran berarti lah, yo pertama giliran. Ayo, tanggal kadi orang awak, yo bus dua dah deh. Ih, sing. Iya. Sing. Sing salah lagi. Ci, kenapa kan? Kancangé pada benci mara di Badung ya. Eh, cek, aduh, né jani raga dini. Di kekerah. Ragané ada dini di jagat dija. Di Medang Kemulan. Ngiring minakadi sang pamargan Ida. Petang aku muci, eh. Iya, ada masih manca tetak. Sing ngiring nyén. Ngiring sapamargan Ida. Ida nyén. Ih, Ida, kata saya Ida. Iya. Benyah, benyah. Sajan. Ngiring dané Gusti Patih, pang sing ulian ci ajak icang rered kawibawan Ida, tunggu ngiring. Tangkil. Aku berani. Ci, ci. Kadén ci tangkil ke besakih. Kok dini, di jero dah. Sing, ih. Tenang, tenang. Ayo, pang aluh. Ini pas formasi. Sing ada nak nangkil di tengah-tengah, lengeh main deh. Nah, gitu, kunci nangkil. Ngajak mbok aja. Dawa kalih sampun ayas nijel sira Sri Nerapati. Ratu. Iya, titiang. Siaga, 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 siaga. Duh, kapan titiang tuna sayaga nanak menepati sapu gijilan palemageran lulus. Oh, ramé panjak gelah di jaba. Oh, sampun pedampiak tu. Bang semangat, ore tepuk tangan malu. Tepuk tangan. Wih. Endang 1000 doang kali. Sopo? Lelontek payung pagut.